Суьйре дика хуьлда шун, доттагӀий, юха эфирехь ю «Нохчийн мукъамаш» цӀе йолу программа. ДоттагӀий, тховса хьеший бу вай долчу баьхкина. Суна хаза а хета, иштта нисделла. Вай долчу веана ву Махмудов Ӏумар. Иштта вай долчу веана ву цуьнан кӀант Махмудов Абуязид. И вотанчу ала дашна. Махмудов Ӏумар кӀант, Махмудов Абубакар, шуна дагадогӀу масех передача хьалха вай программехь дакъалоцуш вара, иза гӀараваьлла нохчи пондарчу. ХӀинца хаьа суна, цуьнга ас хаьттича, тхан да ву пондар лохуш, элира цо, делахь шу да вало веза метте программе аьлча, хӀинца веана-кх вай программе Ӏумар. Ӏумар, хьо профессиональный пондар лохуш ансамблехь цхьана балхахь ма вац? Вац. А мичахь ву балхахь? Со балхахь университетехь ву, экономический факультетехь, на кафедре бухгалтерский учёт, аудит олуш ю тхан. Доцент ву бохуш ву цига. Аха, хьо бухгалтерш Ӏамош ву, ревизорш Ӏамош ву. Царна пондар лаха Ӏамош ма вац хьо? Вац. Дика ду, дика ду. Дукха хан юй пондар лохуш хьо волу? Пондар лохуш волу дукха хан ю, бакъдерг аьлча. Оьрсийн маттахь первый класс олу цунах, вай маттахь хьалхара класс ю, оцу классе вахча дуьйна дӀа пондар лохуш ву. ХӀун тайпа мукъамаш деза хьуна? ХӀун тайпа мукъамаш хозуьйтур дара вайшимма? Ахь элира-кх, Димаев Ӏумар фантази тӀе дӀаволало вайша аьлла. Мукъамаш дезар аьлча, со оцу Димаев Ӏумар мукъамаш тӀехь кхиъна ву. ТӀаккха и радио чохь лохучу хенахь, ванах, оцу гӀалат ма ца до, цхьана меттехь бохуш, ладоьгӀуша, оццул чӀогӀа локхура цо. Иштта цуьнан мукъамаш тӀехь кхиъна ву, тӀаккха бакъдерг аьлча, цул тӀаьхьа Паскаев Рамзан ваьлла, цо чӀогӀа дика лоху пондар. Иштта оцу мукъамаш тӀехь, тӀаккха Айдамиров Марем, Вали Дагаев, Султан Магомедов, оцу массеран мукъамаш чу дийшина ду-кх вайн. Делахь, хӀинца ахь хьалхо цӀе яьккхича, Димаев Ӏумар фантази хазийти вай? Мегар ду. Хьуна гӀо деш хир ву Абуязид. Мегар ду. Ӏумар, хьуна баркалла. Делахь лакхалур юьту соьга, суна ма луъу бохуш вара, дика лекха ван дахь. Делахь, шолгӀа, ганука йисийта цхьа мукъам хазийта лууш вара. Хьуна баркалла, Дела реза хуьлда. Димаев Ӏумар мукъам ганука йисийта, кхозлагӀа билгалбаьккхира вай, Айдамирова Марема эшарех цхьа мукъам. И яра «Елало нохчийн йоӀ». Хьо яра иза? ДоттагӀий, хӀинца цхьа кхо мукъам бу кхочушбан билгалбина. Царех хьалхарниг «Цкъа а ца лецахь лета» боху цхьа нохчийн шира йиш ю-кх, зудабераш лохуш яра. Цул тӀаьхьа кхин цхьа йиш ю, «ЧӀогӀа наб кхоьтийла мамина» бохуш. Иза и шолгӀа мукъам бу, кхозлагӀниг, Казахстанехь чӀогӀа дукха безаш бара, «Ас сайн цӀен кӀархаш оьцур бу, цаьрца йоккха носкиш оьцур ю» бохуш, цхьа йиш яра-кх. Делахьайта, Ӏумара и кхо йиш локхур ю вайн, и композицига ладогӀур ду-кх вай делахьайта. Хьо дохко-м ца ваьлла иза? Ца ваьлла? Ца ваьлла. ДӀалокхур ю вай. Ӏумар, хьан репертуарехь аьлла вай иштта, Паскаев Рамзана момаш ма дай? Да. Цуьнан цхьа халхарш, муьлханиг леш бахьа дара? Кегийрхой халхарш олуш ю, цуьнан и локхур ю. А, ю, бахьа, хаза йиш ю. Дика ду. даллахь а кеп йоц хьан ширачарех. Амма дац и хӀинца кхузахь лер мукъам Паскаев Рамзан, мукъам профессор дагабаам бийр бац со, цуьнан хелхар йиш лакхара. Делахь юха ширачу мукъамашка воьзар вайша. Вайша дӀаязйира-кх, «Са са хьийза» алийша олуш мукъам бар, и маца Ӏамийна, хӀун мукъам бу, дагабогӀу хьуна? Ӏамийна аьлча, и локхуш болу-м дукха хан ю, «Сан хенара буй те» аьлла, кӀоргера мукъам буй, Димай Ӏумарс олуш хилла буй, тӀаккха кхин цунна тӀаьхьара багахь олуш ца хезий, цу пандарца локхуш бен. Ӏумар, цхьацца болчу вайга ладугӀуш болчара, кегийчу наха, кегийчара ала мега, хӀара хӀун шира мукъамаш ду, важий, важий, хӀинцалерчара дика локхий, говза локхий, виртуозаш буй, хила мега. Амма цаьрга эр дара ас, нохчий олуш ду, воккхачо аьлларг дай дум таса бохуш. Шаьш оцу баьхьанах ца кхетахь баккхийчаьрга хаттар. Юха а тӀаккха шира мукъамаш. Царех дара-кх, ахь элира-кх, шайн цхьа гергарчу зудчо лохуш бара шира нохчийн йиш. Цхьа хаза мукъам болу шира нохчийн йиш яра-кх айса хьалха лекхарг. И хӀун йиш ю, мичара? Иза тхан ненан йиш ю, Езур бохуш цӀе йолуш хилла и Теркйистехь, ГӀараяьлла пандарчу, Димаев, и шиъ цхьаьна кхетий, цхьаьна локхуш, Теркйисте нисвелча. ТӀаккха цу хенахь ас иштта Димаевс локхуш хазъелла, хьаэцарий цо, хӀетта цигахь локхуш хилла ю аьлла, иштта аьллера цо, вуьсцина цӀе-м ца хаьа суна цо эшар. Делахь хӀета, Абу-Бакар алар, цхьа бахьана дийр ду делахь олий, цхьа бахьана де вай шива. Ӏумар, Абу-Бакар элира, ахь айхьа даьхна мукъамаш ду аьлла. Ас дӀаяздеш, ахь цхьа а ца эли ахь. Суна хаьа, цхьана хенахь чӀогӀа массо а репродуктор чухула, звукозапись йолу цигара а хезаш бара, цхьа лулахо олура, цхьа шиъ-кхоъ илли дара оцу тӀехь лохуш. И мукъам хьан хиларх? Кхин хӀун мукъамаш ду хьан? Уьш кхузткъа сов мукъам бу, царах бархӀ вай цхьана заманахь Кусаев Ӏадис волуш дӀааьлла а бара, вуьш цуьнан дешнаш тӀехь иллеш ду? Иллеш, цуьнан дешнаш тӀехь хилла царах. Сулейманов Ахьмад, Дикаев Мухьаммад, Сулаев Мухьаммад, бойуш болу поэташ бу, чӀогӀа хаза дешнаш дара церан, цу тӀехь ша-ша кхоллора мукъамаш. Иштта кхоьллина мукъамаш ду, дӀаалаза ду, бархӀ дӀааьлла ду. Ӏумар, делахь, и мукъамаш кхочушдеш цхьа хан йогӀу хир ю. Тахана «Лулахо» аьлла и мукъам хазийта вай. ДоттагӀий, хӀинца а хезар бу шуна масех мукъам. Церан автор ву Махмудов Ӏумар. Хазийта вай уьш. Ӏумарс, Дала гечдойла цунна, локхуш яра Шамсуддин яьккхина халариш олуш. И цо кхаа тайпана лекха ю. ТӀаккха кхоалгӀа тайпа локхуш ерг, эцу вай лулахоша кабардинцаш схьа а эцна, иштта шайчуьнца йогӀуш ю аьлла а йолуш. Ю и, ас цу кепахь локхур ю-кх. Дика ду. Дика ду. ДоттагӀий, вай цхьа гӀиллакх хилла дӀахӀоьттина программе тӀаьхьара илли цхьана совгӀатана дала. Делахь, тахана вай программехь дакъа лоцуш Махмудов Ӏумар, цуьнан кӀант Абу-Язид вара, амма кхузахь дакъа лоцуш вара хьастагӀа вай передачехь шортта вайна нохчийн мукъамаш декийтина волу Абу-Бакар. Абу-Бакар дӀалечкъина Ӏаш вара, вай хьаваран метте охьахаийна хӀинца, доьзал бу-кх МахмудовгӀеран, хӀо меттехь хойшина Ӏаш да, ши кӀант. Делахь, Абу-Бакар, республикал арахь бехаш болчу, ара вай таханлера ахь аьнна долу мукъамаш, нохчийн хелхар эшарш Казахстанехь бехаш Ӏаш болчу нохчашна леррина хилийта вай. Делахь, доттагӀий, Казахстанехь бехачу нохчашна шуна леррина нохчийн хелхар эшарш дӀалоккху Махмудов Абу-Бакар. ДоттагӀий, со тешна шуна, хазахетта хир бу тахана МахмудовгӀеран доьзало кхочушдина долу мукъамаш. И мукъамаш хаза мукъамаш дара. Тхо хьовсур ду тӀейогӀучу передачехь иштта мукъамаш гергарло долуш болу доьзал кхуза бало, цаьрга шуна хелхар эшарш, нохчийн шира ладогӀа эшарш лекхийта. Цу тӀехь вай таханлера цхьаьнакхетар чекхдолу. Гур ду вай доьхна.